Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián to ekkán 18 sekend video ar ekkán 20 sekend video onora dekódde no, in héd mazi Enayetullah ziba natok gorér. Ite beca beci fuaindóre ziyólot foóñsaiye, beca beci manúic mariyé félaiye ite kúni. Mone Nasir za hoódde ite kúni. Ei yián to 20 sekend video edde 18 sekend video deikkó né, in óilde soilor dak edde syndicate goijjé de, soil, tel, dail, in honikka kini no fare. Ítarar eriyattu beggín ítara kini féla de, hoilla kine diya yó haf dam. Maincé zodi uggúa soile bosta bare 2000 tiya bese ba 2200 tiya, 2100 tiya bese ba 1800 tiya bese, ítarare besa fore de íba 1500 tiya, 1400 tiya. Baro honikka bese ítara aniyóre bañdí fire. E héd mazi Enayetullah hoódde ítare. Ítare ar er fuainde tába tábir moidde nok laiggé de. Ítare hono maijjé de yó no. Ítar dafot beci. Ar usu sontras ól beggúnore ite fale tiya di di. Moulovi Nasir za hoódde ite ói ítar syndicate-or manúic. Un beggún syndicate gorí kuti kuti tiya hamar de. Hotá no buzó? Te ítare ar er fuaindóttu gorón accíl de hoilla hoi faro ni? Añçúre age bosta di, añçúre age hombol di berai felon accíl. Tarfore mattul di di señsón accíl, dak no fan gorí, zulzulla gorí fela foitto ítare. Daháitor bacca ítare. Hotá no buzó? Dak no fan gorí bútore zulzulla zuna zuna gorí felon accíl. Lou bain no fan, no fule fan. Bútore zulzulla gorí felon accíl daháitor bacca ítare. Ítare ar er fuainde no uddo suwe. Tába támi ite uldha ar er fuaindóre firi diye. Hotá no buzó? Nasir za hoódde ite fistol tistol loi aiyóre, fuain suain loi aiyóre ar er fuaindóre fitte. E ar er fuainde video no tule de uggúa dolor fuainde kin firi ahiye buli hoi, maincór muúntu córme siyara dahái no fare de ítara. Ó tába tábir moidde nok laiggé. Mari félaiye de are, añáre ar er fuainde maijjé de. Daháiti. Hotá no buzó? Ei daháiti de syndicate goríyore re tel edde dail kine de. Tel, dail, sabon, suji. Hotá no buzó? Honuwan bad no raké, in kini bade in abar dobolor dobol gorí laf goré. Kuti kuti tiya hamai félaiye. Tarfore maincóre kidnap goré, daháiti goré. Ekkán bisar loi geile ubói fokkóttu héska tiya hái bade ikká ukká hoi, ítar fet hotór dikká ne? Héd mazi Enayetullah hoódde KMW, ítar fet hotór dikká ne? Kuttar fua. Ítar goddana hotór dikká ne? Kuttar bacca ítar. Video uottú di de no, tal gorí video no dite zulum goijjé de. 51 sekend, 1 minit 30 sekend, 4 minit 9 sekend, 57 sekend, 1 minit 16 sekend. Hodin laibo ite zulum goijjé de video. Maiya fuaindóre, gura gura fuaindóre foijjonto. Ite no goré to zulum baki nai. Ite ar asá hoi beca beci manúicoré dóriyóre ite maijjé, haitte, zulum goijjé, maincóre daháiti goijjé. E ARSO-r daháito. Etolla hono uggúa ARSO-r kutta terroristoré honikiyé fiçi bela gottú 20-30 zone dóri felaiba bañdí. Dóri baade ítare bosta di bañdí felaiba, hombol fesai felaiba. Théngot átot hombol fesai baade etor mattur loi cúdu añçú bere bere séñsiyóre eri di felaiba, zane mari no felaiba. Kuttar fuain, kuttar fuain, eén goríyore Muhaiyam kemfor bútore syndicate gorí manúicoré zulum goródde kuttar fuain, ARSO-r terrorist daháitor bacca ól. Tuáñrare maincé no sine? Kiyólla social mediat natok goródde? Group bañdí bañdí galali kiyólla goródde? Virus kiyólla maródde mobailot? Tuáñrare no sini? Añárar maa boinoré tola gola kiyólla nelai felódde? Eén gorí galali kiyólla goródde? Tuáñra ARSO daháitoré añára no sini? E foijjonto zedún maa boinoré rep zena goillí Muhaiyam kemfot. 50 bosór dóri ARSO-r namor uore zatire ek haza dúka dilí de kuttar fuain. Ó kuttar fuain, e Moulovi Nasir za hoódde ite foila, ite age óito ARSO. ARSA-t zai baade zedún jasusgiri goijjé, zedún zulum askar goijjé, gorí baade ARSA-r bodnam durnam gorí di baade, inti ARSA-r tamamotor hóbor ARSO-re foóñsai dito. Aste gorí abar sári gorí ARSO-r ikká giyé. Hotá no buzó? Foila ARSO goijjé, abar ARSA-t giyé, ARSA-ttu abar ARSO-t aiccé. Ite Moulovi Nasir za hoódde ite eto boro daháit. E daháit itare tissue hísafe bebohár goríba ni, hoddin for atikka fúni zaiba goi, zalem basi no fare. Zalem ite kuttar moto fiça hái, hono ekkán huzat háiyore moriyore jahannamot zaibo kutta ite. E Nasir za hoódde ite. Hotá no buzó? Un beggún sitting. Sittingor thalor nam ARSO. Sittingor thalor nam ARSO. E ar er fuainde cúdu mana goittó giyé de, "Ó bazi, ekka zulum no goijjó tuáñra. Ó mastor Enayetullah, ó bái Enayetullah, head mazi Enayetullah, tuñí KMW-r head mazi Enayetullah, tuñí ekka zulum no goijjó. Tuñí engori maincóre zulum gorór, bisaror name thiañ hór, engori syndicate gorí thiañ hamor, iín no goijjó, manúic beca beci, ki nam zani, agagura information der, toi tuáñr zulum man bondo gorí do bazi," enka hoitó giyé, "Ei tui hon? Añí raza, añár komota, añí fulic," íte hoódde bóle, "Añí fulic." Beggín añár átot táibo de. Kiyá dahóttu ARSOr fuain ostro sostro loi táke de ítar fuare fara di. Hotá no buzó, uldha ARSO, ARAr fuaindóre fiçi di. Eçe tába tabi de eçe diyan ekkán nok laiggé. Kintu ítara gorón accíl de 20 30 zon, 200 400 zone dóri, ítara añçu rot báñgi felon accíl baiccé. Cúror baiccára. Fet hotor dikkó na, zula hotor dikkó na, goddana hotor dikkó na, háite háite. E kuttar fua ita siyara dikkó na. Te ARSO hote dhahaito na. Hotá no buzó? Ettehad Ettefak ekkán nam diyé, ARAr fuainde de hoddá bazi ekkán Ettehad Ettefakor nam diyé. Te ehón manúic biyagún ekkán kúci zaher gorér, tuñí engori zulum ká gorór? E mana ká goijjé, ARAr fuaindóre uldha fiçi diyé, ARAr fuainde video no tulé dolor osommani óibo de. Dolor fuain kin fiça há buli hoi. Ei terrorist dhahaiti te, e head mazi Enayetullah buli hoi, KMFW r, ite zulum gorér din beci din dóri. Ita aitta aitta tiya no hama. Iíno tiya bosta bosta hamai meçit garai félaiye. Eçe kuare simet edde toros gorai félaiye. E cúna kinne de geza. Bori bori cúna kinne une. 100 bori, 200 bori, 300 bori dóre cúna kinne de, endilla cúnar fahár asé unottu. E Moloi Nasir za hoó de ite, tarfore un beggún tiya hamaiye de cúdu azibon. E dak dóka bazi ek dak goijje de. Kuttar fuain. Dikkó na, dikkó na, syndicate or video dikkó na, e therake therake sóil. Dhail, tel, fiyas, dhail, tel. Tarfore diyóre tuáñr soilor bosta, sabon, osta, olfo tiya di kine ni, bare dobol tiya di bese. Syndicate gori félaiye de. To gorib gurba iye bese, SIM card or in, kiya gorib gurba bazi nahai nole bese de itara. Itara osohai. Soil 10 kezi faile 20 kezi faiyére, inti 10 kezi hono rokom hom hom háiyére ar 10 kezi diyére cak sobzi kine duwa. Ín odde dhahaiti gori hái fela de kuttar usui beiya. Terrorist dhahaitor kuttar fuain una. Ettalla ARSO mane ziyót tuñí zarar de zuta di kuttar moto firi de hankir fuain dore. ARSOr hono bisar nai. ARSO mane siting, ARSO mane dhahait, ARSO mane sontras, ARSO mane azabor mustahek jahannomi kutta. Hóbor ekkán agori ek fokki ami kemon holla ziya. One arekkini tahakik goriban buli aca gorir. E head mazi Enayetullah hoó de ite beca beci ARSAr fuaindore beci zulum goijje, ar beca beci maiyafuaindore zulum goijje. Video biyagin ere pec gora giye, kisu video, aro video one tuaile faiba. Ekkán, ite keén keén gori zulum goijje din. Ar ekkán óiye de syndicate goriyore, soilor bosta óite curu gori, dhail óite, tel óite, bar ekkán besito no dite. Manúic otisto ói, osóijjo óiyore barbar, barbar, barbar bisar loile manúic zaga zaga dunguri bade yó itar biruddé kissú gori no fare. Kiyá? E head mazi Enayetullah hoó de itar sairó dhahottu ARSOr sontrasi ókkole sairó dhahottu itare gherao gori raikké. Ortát itar songo fongo beggún gherao goijja, tar dhahe, tare faharadari gore de ARSOr sontrasi ókkole. Ostro sostro loi sojjito. Tóile ei ARSOr sontrasi un só miliyore ite syndicate gori koti koti tiya hamaiye ebong tar fuare fuare itattún ekbare minimum hom óileyo 200-400 bori cúna asé, hoó de 200-400 bori. Hotá no buzó? Toi ei endilla uggwá dhahait. Toi etollá onor hóbor añára no sai, one hóbor fokkó babe zate hóbor one acá gorí no goró hono somoi, mumikká one zinis ene ehtiyat goriban incállah. Allah pak onore toufik douk. Ei ARSOr dhahait zin asé, hé, one hámaká one ekzon media person. One millotolla faida sor, alhamdulillah. Mozlumor fokke one hardom asila, tákiba, alhamdulillah. Tobe ei dhahait ziba head mazi hoór, ite óilde original uggwá dhahait. Original uggwá sontrasi. Endilla uggwá dhahait sontrasi, tóile itare hotár moidde sar don, yián Allar hañse mujrimor listit hono atika listibukto óibar niyone. Allah pak onore bála rakók. One ekzon, alhamdulillah, durdanto sáhosi wala manúic. Allah pak onor hékmotot, elomot, amolot, sehetot mozid borkot douk. Hardom dua gorí, hardom dua goijjum. Allah pak onore elme laduni diyore nawaza gorouk. Tobe ei dhahait ziba head mazi Enayetullah hoór, KMFW r, ite óilde international levelor uggwá kutta dhahait, sontras. E dhahait ite beci din dóri koti koti tiya hamaiye syndicate gori. Ar ite beca beci maincóre bisaror namor uore zulum goijje. Video eçe asé, group ibat, one group ibattu video in collect goró. Collect gori bade one ze hono hóbor niropekko babe hoiban buli añára acá rakí, tobe yián hono fokko hoiye nai, hoidde no, tobe ainda zinis inore one ehtiyat goriban, one honikor ducmon no, one millotor faidalla, nizor hái nizor loi, alhamdulillah, ekkán millotor faida gorór, mozlumor faida gorór, Allah pak behetor andazot onor yiánor ujorot ajor dibo, incállah, summa incállah. Tobe dhahait head mazi Enayetullah hoódde, itar kirdar ki, ite ki ki zulum goijje de, inor ekka gori tahakik goriba buli acá rakír.